Ketheka ni wirigiro bwakwa nwithirite wirina ntuku njega iri Alhamis tariki 9 mwezi ni Juni 10 mwaka ni 2025. Bita wa Kabwe Mutharimi monanirio yetu wa mathidio ni Paul Gujiri kango shugirie nkadosha mwanya. Asante sana nonto kurumirira ugitwethia nyumba nteto iri negweta kathetune ka Meru ogolelo gwitana mbere kutingatira kinya kiri mitandao ya kina Facebook @Meru TV Kenya, YouTube @Meru TV Kenya gitana mbere kwariria national report ira andikibeto banteto bakinyite idigidio miangatene mugongo jo Meru gutigira ni bakomureka nteto kuma maturene na inya ira igotondoka idha kwa idha ntuko bora tugitana mbere kumenyethia turi metha ya nteto tuambiririe na gishangasha kithirite gitwika gukia mboto kathetune ka Meru nione ripoti ya rutiro ni PS Salome ikonie Meru gutwika njorua ya wingi bwa utari bwa barana bo bayitwe ni murimo atari jwa mukingo nio HIV/AIDS ninge gitariria kwithira kuri na kuongeleka ibai gutabarikia kwa mungana jwa ana bara anini aritwa kwithira bari na EU ni miario nande yumirite kumenerwa tia tongeria ke bagi siasa na kari dena nande ni arigitani ba mwingi bara na kimonimoni bakiongola public health officers bara nande bashumirite koria PSO Salome awe sore awe nkome nontubo miario ya kumaria ninge kumenyera manyere Meru. Riboti ya Mutugi wa Kiambe. Ngwatano ya rigitani bogima bwa mwiri aja kaunti ya Meru batongeretwe ni murungamiri munene ya Sheila Brown ni bamenerete miari ya rua ya PS wa Correctional Services Salome Biako ya kuga ati Meru ni etongerete na makarika ja murimo jwa mukingo aja nthigurune ndagitari John Nanga mwerekeri wa gima bwa mwiri Meru agika weru ni ara Meru iri kuringana na uthundure na ndata cia uma. Really, you cannot come up as a PS and give unconfirmed, unverified data claiming that Meru is reading on HIV and AIDS. Comrades, power. Meru twikuraja kinya tutikire inya top 20 counties zira ciina murimo ya HIV yuri iguru muno batu Meru twi percent ni 1.4 reducing to 1.2 na gato kwende na mwanka 0.5 kida utwika antokire igana rimwe ni anto batano bomba kuthimo bakoneka wena murimo uyu HIV tetura tutongeretia murimo HIV na whereas timu ire ya public health na bange bondo babo gitangwekere ugima mwire ke Department of Health ibageretura kumbika murimo uyu thayuri nthi arigitani babare unibendekithite PSB yako kuromborekeri kire ya Meru bakendekithia ngavana Mutuma kumwandikira barua ya kuromborekeri kwithira miari yawe ni agwaka Meru ntaka na kinya kwinga onjorithia turigari muno PSC utina mandate na tengo gewe kwarire mantu ja HIV etete agakarande akandicide wewengwa kiongo kiawe mbuga na family yewe akathithia recharge yewe kiongo kiawe na family yewe akeja karita akauga Meru County number 1 na HIV kana murimo wa mukingo na bau ni orongo ituje ni orongo na inguto na PS akethwa atija uga sore Meru County no monka achunguzwe ri no mutumite nikia kwenda kuthukiria turia Meru nikia kwenda atari batekeje Meru nikia kwenda investors batekeje Meru nekino ntwa kwarire mantu je HIV na to PS o medical services na gwatweka ati ita apology kana atiuga sorry tukamwandikira na twirinde gwete nyobisi ne kwandamana no as Meru people arigitani baba bakwaragia kirimo chemane na watimba rubogima bwa mwiri Meru aria barombete thirikari nene gwikira muno kirimbanjete ukana na kurigiria mirimo. The Ministry of Health has not balanced its budget. We have had a lot of resources going towards curative. We need to have commensurate budget. Our word is commensurate. If you are giving curative 50 billion, we need an equivalent, even more than 50 billion awarded to public health. Comrades, power. So that we can be able to control diseases, mitigate those diseases, and even bring down those disease burden down. I want to say this.
research has it and has shown that $1 invested in prevention can save close to $10 in terms of investments. Therefore, it's important we invest in prevention so that we can be able to get returns on investment being actually so bigger. Kiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia North Menti Mbeta Mutugi. Viva! Viva public health! Viva! Viva! Kebata kiriakari ni mirandi ya weti na mbere na kuingua kwa mwirani baikirwe kirengurumani ya gisiasa 2022 ogonto bakioria atongire bao kuingia mawirane akari ba kaurine ere wandi ya Kiegoi East ni bashumiritie ko kada itagaria rea Murandi jo last mile jurani jo wikiribwa mainya jamwanki jo stima akoma kere mubunge wa kishumuge kia Egembe Central Dan Kele Karido bagitariria kwithira kwa gitarira ya batwire mundu ne jo mutumanu jo agi bo mainya ja mwanki jo stima na nde bakiwa kaurine gukathara riboti ya Murethi Waba. Akari na aturi ba Egembe Central mono nturene ya diara ni barikiti kumira na kugirwa gukwinge nontu ba ikingi bya stima bila batona ku manthiguru yombirwe byambiritie gukinyano na wikirwa nthiguru na kwinjirwa nikenda stima ikomba gukurukira guntu guku Uinkaria mbukario wa Ndiala kana ndeo mwenyeji wa Ndiala ingwete kia atu ikira stima na ate to frustrate burabangi be yaba to tia to indele masteti kana to toriari ketha stima no iketira yabago stima setera ra nyumba ni Ndiala na ta stima sokelogera ra nyumba na nte stima kwa hivyo ingwete kia mheshimiwa no kwale lio kona nture tu te mya ke mingi tena kumandira ombo to tona weru ta ine itarambere na imweshimiwa kelure tete yo wengi batu promise tena imantu ya takarika tutane nyarota lakini thayo kolelia nture thai ni tete na mbere kona bei kingi ya capital biekeri kone kingi be ombi biekeri na process ya kayetete boya nkoromba tu contractor wa process ya gutwekera waya kale marenge ya antiro twekera waya twetha nkoro seto sikiba soboya nontu kwana na nkoro marinya ya entero direct kuma marinya kuma ikingi biraikirwa kwa hivyo ntisi na ta onto contractor ro maroma ntuko inkai nenkini nko hope that okilogera ntuko in ngwetikia mheshimiwa wetu akaibanga contractor yake ya nawaya ntora yonda na goto gorogaro kireto kole likingi to nata kwa yitireya kwa hivyo irombara yako ni wayise yange nonto ikingi biekirwa igera tuteka luso tutekona yaka tutekero nonto twekero ikingi nito weretu mheshimiwa by the hote onginya we ya twekero ikingi ya bito biona kwa hivyo nkona wana nkoro yo twekero ikingi na turetere na tari ya contractor aya waya kuma uturetro transformer yetu akari baba Ndiara bakiaria na mitambo yetu ni barekitie gucokeria mubunge wa guntuku katho uria wikeja John Dan Kele nontu bakubaretera stima nturene iria bakuona ni bakomba kuritanguki ciao uria kwagirite na gitumi nontu boibarari mugundune igitene rinene tucokeria mheshimiwa wetu Kele katho nontu bakwitha itokona kwena process ya kuendelea kwetu ya kingi bya stima twegerinya bya umba which means that so it that on the process ya totela nzirene atwikira stima koruko to Ndiala to kuria miaka mingi toke promise wa stima na baba ingewe ya twira itarakura tokae wa stima toka promise lakini tutekinyela kona stima yabo atonete na nkoro mbea amwe nabo akari na aturi bakaurine ni bacoketie nkatho nontu bo stima ciao ciombere gukinya na thai orindi ni ciakanite na ikaitherwo ikibateithagia na njira mwanya gukurukira utongerie ne bwa Dan Kele mando stima nture ni turite itarira ya buruete na stima na te yonka kinya nturingi Ndiala murene na ukwonda kwa yani transformer isieyete na uni ngwande motoria na imbonete na tima ntwa kwirwa stima isireye ende atusoge mheshimiwa Dan Kele nkatho nontu thai twethe kuritangwe cietu tukithiri sukuru batu no twe tukarura tungwetu tu na tukiona tungwe no tururi nyinyo cibietu saluni cietu manto ya mangi atu na umo ciari twote manto ya kuthoma kiundune ringi no kuona riu stima ire ndi tena ya mangi no usogeri mheshimiwa nkatho twina transformer ya Ndiala yu ni njaru
twina transformer murene iu ni njaru na twina transformer ingi yareterwe ya twaikira wala thaia twatate thukire nio au na kinya yo antu 90 kuma kiri yo bakanywa stima baberu nontu mweshimwa narawe bonka muntu tina stima nturene yo ndithia kirwe Murithi wa banki ripotera Meru TV kuma Jamiri yone ya Igembe Guthuki Igembe Central. Daktari Patrick Bucha na witonyetie takaone ya gushwa gitekia mujumbe wa North Imenti netithi tena mbere mutaratara jwa gutamburukia njara kiri ekorobara koroninge anto barabatuire na mawathe ju mutaratara jwa gukiria oremi ukirukira weyani bwa mbeo kiri anto barana bobatuire na mawathe na ikundi vya ekorobara akoro ni riboti duraniri ni mwandiki wetu wa Nteto Mutungi wa Kiambi. Ngwatano ya rigitani bogi mabwa mwiri aja kaunti ya Meru batongeretwo ni murungamiri munene ya Sheila Brown ni bamenerete miari ya Arua ya PS wa Correctional Services Salome Biako ya kuga ati Meru ni etongerete na makarika ja murimo jwa mukingo ja nthigurune kuruba hamwe na ikundi bia antu ba mawathe ni bagunikite na mbeo cia kuhanda kumana na muociaca na kumeria matagiti kia mubungu wa North Imenti Ndagitari Patrick Bucha itagari ajukitie onde nayo mbura yambirite kura arimi bakibangania gwita miundene kuhanda mbeu ciao kuruba bakionera gikeno kiao kumana itagari ria kiao ria Bucha ria gutamburukia njara ya utethio kirebo kwithira ti kaingi barikanagwa Keiboga mono Patrick Mwenda nontu bwethuganio rira mwathani arakutharimire gucwira aciari mbeu igita rira muntu akuria nkanda cia kuthandura cia miromo erendi utire cieta kugurwa thokoni angwenda okwira munene utwita antu araja bwega gwita kugura mpempe cia kuthandura mwezi mwana ntubagumpa mbeu nontu ndathuranirite mbeu ya kuthandura ni ari nyomba ni ndeterete kuhanda na mwathani akutharime na 2027 turi amwe na ugwe guti gintu kingi gikiega ja kureterwa mbeu nontu kinya uretwa mutu ngima ukaruga ogoro wikinya rukire thamwe utenda kuria kairi lakini uretwa mbeu jeji ukanda ukaria ninya mutu ya karumiro nontu mpempe thire mundani utemunire gwakia na inyaka mutu othia mpempe nyingi na nukona imuko jwa kiro ijiriri muko jwa kiro ijiriri twa kurewa inje nyingi mono ambwire na twambiritie bwega na thithia ririega iji ikorokete mbecha cia kunenkerwa rukire wikinya thaa ingi icithiririe mission panda ni mutaratara Bucha itithite na mbere kiri ikundi mwanya gicigo bunge kia North Imenti moroto jwawe juri kuona antu baumite nja itigo ciomba wamwe na ekuruba kurune bakuona mweke jwa kuanda jabangi antu ba disability batirikanawa ukona mtu orikana disability mtu mwega bwana asifiwe nontu nukumenya antu ba disability rimwe muntu atebarikana nontu no uge uri no are mugikuria ndingira kura ntukwe kura ankarikane bara na maguru utekwana no orikana antu baba na muntu ura wejite nthigurune warikana antu yaba winjecho nago gukara ura Jesu akari na Murungu akutharime na mutano baba kiu ukwenda Murungu akujuriria nontu ria muntu akurikana nja na akarikana kenda tukwata inya irasima tuhande mbeu bamami na bababa betu maromba jetu na jara inya tukurombera mweshimiwa kanisene aja mbije Murungu akaja igwa na akamuthithiria mantu ja manene kiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia North Imenti Mbita Mutungi wa Kiambi. Nabo tongeria ba matura kuma mwirio jwa Igembe ni bashubiritie gutariria kiraba kuganikia batakiri akari kuma maturene nayo ni mirandi ya witi na mbere bakiuria barabare kiri twanya totongeria gushumiria ninge koromerera ati siasa cia ilengo tikuruta mawirane iguru ya mawirane indi ni kuingia mawirane ya kiro ninge kuruta mirandi ya witi na mbere mukirio nkonja na ribotie ndakora mutuma na tamburukia mauru mbese cie yete thain kumenya te tokinya nareke na manto yara ya nini ya ureverend ya Methodist ya mbi hata ya alweli wa 90
na akienda kwaria rais amwira batu tunataka eti hii na hiyo tupatie Meru County. Ni Mng'athia Mwila mutongoria wa Nterese Gembe Central na kinya arimo wa tisa wa ura wari mugavana wa ukabere no Peter Gatira Munya ndi akionekana ponene kumeneria utongoria buri kwa gavana Mutuma Twethingia wa Monkathai utekio Meru yona kawikumiria na indi akiburaburira thirikari tiri akiwabo utekio benakyo kirabomba kwithia bakiwa nibonete kiri utongoria bo Mutuma Twethingia batirongwana si barombe murunguo barombe murungu abanekere njerembea na abanekere utongoria bura bukethera bubu boya no ntuibo kuona kinya utongoria bwetu ba Meru County buko yumba kwa wakati si ndio sinaona yote ina yumba Meru County hata eteriera kinya Meru County eteriera re twera ira thirire kinya Meru ni thirire kwere tu atambulika tukarukanwa na Kiambu tukalinganiswa na sai hakuna kitu kama hiyo atatengeneza tuone ni mbio ambaye anto baita mudhara sibitari bako hao hekera nini mkienda hata watu wa kupiga siasa wapiga wakiwa wanajua wanaongea nini Kimutuma tu bitu eregerete katuone budget yake ya mimi naona watu wakisema tu eregerete ibakuyo tu eregerete muno lakini mwangaza hiyo tebyo ndirona nako kaitene kawendi na ureti nduke mbithe kaisa kakuri koyo akabomere na bombe kwithia ni bakoya kura cio taura baumaira maandamanone kenda bomba kwithia ni bakurita utongoria buboru buraburikwa nontu ni kura sikomba kwaria muka utukinyite na witi na mbere no bubukaretwo ni utongoria bara nduke mbithe bathurite sana jinsi hawa kidogo nimeona vile wanasukua kura wasikui vile wanaandamana nkienda ake baisio myo banyalongweto ere kaite amba ni kura otinchoma ote iya oti kuikia kinya Mng'athia Mwila iya gabweta wiki mutongoria nge iya umete ko kana umete ko bonde bathikirwe omuntu aya gathikirwe na wona ito etaboboya kure ku ne ite amba nara maandamano tutuyenda ringi eitari maandamano akia kuoya kura no sense utongoria bura bwikuo kana obongela ka obwikira inya kuringana na bura ukona wengwa wemwe lakini tuyuki kabisa twethura kura ituyuki kabisa twethura longweto toineo na twebe muno unku motolo ina atumete na atwetite Keri Potra Meru TV kumadhathi mwene njia wandi Gembe Central beta mokiri onkonja nawe mutongeria wa kiama kia basi ni DEP ni Elijah Mwedia na kuthorangite ikutho ningi kumeneria kirakuga ni mawirane ya orongo yatina ikinyero kumakiri thirikari ya Rais William Samoei Ruto na Profesa Kithure Kindiki akiuria mawirane jariko jara jekirwe Amero kirindiunga icionthe cia Rais Ruto na munini wawe Profesa Kithure Kindiki kuma mwaka jwa 2022 niyo 2022 akiwa kiabata na kira kikaithira gikikirwa ratirine ni akarikuma Mero ni urutingogi na kuingua kwa mawirane jara jaikirwa Amero ni ngurumanio cia 2027 ripoti ya Jeff Wagituma nawe Alhaji Mwendia na uria urungamirite ithurano kiamene kia Ambas na itite mukana kiri President William Ruto na munini wawe Profesa Kithure Kindiki na kuga aregani na thirikari iu ni bethirite bagitambia nkuma thirikari iu ni egwita mawirane ake na batithira bakijojuria niarana nde Alhaji akurie President William Ruto kujuria mawirane kanirite na Meru ntuku ya kiumia ri kaunti ya Meru na kinya jaria bekanire na Meru garune yawe ntere cha Nairobi mbere Raisi wa Nthiguru His Excellency William Samoei Ruto na nchoke mbere His Excellency the Deputy President Kindiki nkuma ere tambetwe guku ni ati thirikari ya Kenya Kwanza ni thirikari ya orongo thirikari ya tutatenga tumetenga tutafanya iki na kile kingine keu ikiobokuruwa na keo ikiobokuru ithirua ndeja kubuira uju ibo bange nie Meru ibo me promisete into bibinge mono
kethra bote kwenda apinsani benu bonaga kugwata ngogeu bo promise ta kuthithia Meru ichiamberia nandi bote keje go qualify antobau o baugaga bate gwitikia ngogeu cionthe cieri ikathithwa nĩ arĩa ugĩte ũkeja kwĩthira mawĩra jau jatithira jakiũjũrua atongeria ba Meru bagwataga mbaru President William Ruto kabakethira bakithira gĩsiasa na kinya biama bionthe bimugwataga mbaru. Na mbere His Excellency President William Samoei Ruto kagita gaka no urage political careers no uthirie career chia ba Meru no uthirie career ya Gavana Mutumanto Ithinkia no uthirie career chia jumbe baraba Meru no uthirie careers chia MCAs baraba Meru na no uthirie career na wethi antu bara bonthe proponents kana baraba gwitikitie bae kaire antu batemenya gwitikikwa Meru. Nkuruki Alhaji Mwendia no rite president akeja gwitira Meru maendeleo mwaka jwa mwiso niontu bakathugania karetete maragita aringirwa kura ethire akijajukia na kujachokia Nairobi kuritira Ameru ngugi no getera chikinya mwaka jwa muthia maragita je kwa nthiguru gotweka negitare athira barabara itira thithwa ithurano bya kuruka project ira cionthe itiganirwa project chiamberia nande mbere kura ikinya project yu chiethire igokinyanira keu no kyo kiumba gututuma antu beto baga confidence na baotwe bara turi proponents baku ikyo gituma baga confidence na ogwe ya mutongeria wa nthi ikyo gituma baga confidence na munini waku kithure kindiki ikyo gatuma baga confidence na Gavana wa Meru na abunge ba Meru na MCAs ba Meru bwe bakenda bwe kumi ndambere the person of the president na deputy president lereanto bakoria manto ya SHA lereanto bakoria manto ya affordable housing lereanto bakoria manto ya CBC lereanto ba question manto manager ya ukareka Kenya ibatige kuonwa egitare onda ya anthu itobwerete kinya batu kuthikira antu na twabathikira tukorania ikwethira kwina uma mantu na jau bakuga waigua antu ba complain SHA waigua antu ba complain CBC waigua antu ba complain ne gikina kira kingi nthie tuchiorie ni kwamba kwethira kwina uma mantu na jau tukarekebisha itobwerete gutiga gukana gaki kugora manjabui ituthikire kinya consumers ba services ira tukwejana na tugachioria could they be right na ketha bat right tukabere sankuruki mwankanto bakaigwa let's not brand muntu wonde orogo question ya mundu wa thirikari na wange anto bena akie kuthugania mantu jaraba kwenda anto bena right ya gwita na njira raba kwenda ni akie to na tukuba convince uba kuthithia probably it's wrong ne tuwe na responsibility ya kuba convince nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagitumam nandi ritho rietu ri murike yeigi kithomo Meru riria kigerio kia KJC berigiri kwithira bagikeria nakio ni kia kindegoro irani Kenya Junior Secondary Education Assessment irerigiri kwithira kithithwa mwisho nejo mweri jo ningi KCSE iraithirite ikirigirwa kuthithwa mwisho nejo mweri jo riria arimo banene baithirite bakiria thirikari gukorokera rwangi rwa kithomo rungu rwa werekeria bwa CS Julius Migos Ogamba gutigira kigina nakio nigikurekerwa mashukuru kuringa murashi kwagirithia mitaratara ya kigerio. Ripoti ya mwandishi wetu wa Ndeto MC Mutonganio eri mureka yigi gwikurwa
bombe kwa ritwaba kirasi kia grade 2, grade 6 na grade 9 oria kwithirite kuri na nkujanio yegie kithomo kirunguro mutatara jumwero jwa CBE ari mubaju ni secondary nabo baki reta mboto nene kwenda kwewa oshiathi nabo wethire bakirungamira na mitaratara yao ya oroti ngage. Riboti ni ya MC Mwitonga. Cukuru imwe ya iria ndene ya Thimbiri ni umbite kwithira na graduation tuku ya narua aria bombite kwithira bakirokeria ana ba PP2 grade 6 grade 9 nikenda bakomba ku join class bingi bakiaria ne bombite kwithira bakiuga jaujo okuigua ana bonde baleja school kinyaka na kaka nini anyo ushuru na bale lunch na bionde biera kwa na share lakini kuma kwija myaka iri gutariria batu tutikariurirwa no njire auto transform no njire o twiteri nyene na naru tukatha mwathani igo gutuma ndene ntureje amen ora nda kwirire kiatho kia mbere will continue to support you tukawiika naro gutwenda tukatha turi amona ugwe kenda skuru yetu yukira level sira mwathani amipangirite so ugwa ari mubaku board of management na atiari baba babata na atori kayo mona abutharime na abutite bwaga na kinya kanisa tongere tu super wetu ibwaga no tubakudura boy gichunje kya bata ndene skuru eje kange sponsorship eza bakaura but iboka leta bume kwatirite ni bwaga muno and the old boys bwaga muno ngogera bwitete tuwe mwa milioni mwa milioni auto muthia kunga mbeje kiono na kuma kwa nato koyokia na twena muitiongo enu ateko na kona keremi no rongena ngire ngogeni itawale mwekalema ndo babiulia kuingia na mwenda na atwele wanto anyabu kwa class kwa ICD to wana mwenda kombo tutyo chienda nayo kulinga na mbondi baba dhureria ya ojo na kulinga baba support na kanisa yeye na wana wa mimi ya tena mando kombo ntebo yenda muita naye mwana na tari konto kuinge no to ateta na nde milioni imwe beja kachieje manda muone nkerwe ana baba tekalire ome kairiwa na ndiketa mbere mheshimiwa leo kule Roma inaitwa ingei mono kera wento kunenga no Thimbiri na mberie nekeja kwethera nwendaga Thimbiri yona maendeleo nekeja kwethera nwendaga tukarabwega mpende na wende ngavana neke mantu ya story chebara bare tika nacho tuiterwe ngoge egita iri athirere na chautere na ingirwe kethera murungu na ntebe tiendethera ndeke initeki ara royo rokundirwa imbie to mamore rwi Thimbiri na imbie to mamore go support ngabana na kethera kinyote kwenda ngabana mpenda wende ngabana nani kuletera maendeleo no totoka na chiacha chia ku anga cheiteria chiena mere anga ogwarakara oni ndawere ndo ndira rwandwa na ntarwaga kinyakera antu bamwe bagwa bakarwa muntu akauga ndaringera gituma kenda antu batetheka ndaringera gituma kenda ntetheka na nteria bangi mwe muntu ekera zomba kuigwa antu bakugwa ndo ndarwere kenda munge totetheka wote ambeta kuitethi igwa weta wayu na ndeka mwere antu betu ngabana ore twenwe ingabana nkarete nwe na imuntu wena maoni ja antu betu bamiru bai mutimbo alweteta kwa city twasete na batu tore akwena tauni gukethera gukaria atia bai muchego jwa itonga ngofu nejeta kwa kware ara president yake ja kurara igweteta kuthithwa na no ntubwa ngavana kwethira bagwatanirite na president na no ntubwa ngavana kwenda antu bamero tebathairwe na intobi kai wairwe na gento kai wairwe na mandi butike mwe namba 8 kende namba 9 wairwe na murengeti wairwe na manto jotheri ingavana barabara ithingwe
cukuru ithivwe ana ja baba tutenderegera thibiri makwethera ina ana baba ega ja baba twana totona aja no tuwa mwalimu kugwatanira na kanisa vere ya jambe ene mero goni ndona na metho jakwa ntukwega kinya ukona na jaku ni kuma ndene ya cukuru ya Thimbiri aria ana ba PP2 na grade 6 na grade 9 bombeta kwithirwa bari na graduation ithongi iria itagwo na Kithoiri kata na ucoke uni jakuga nijo ndaikia kwithirwa nkiona mbita MC Mwitonga kiripotera Meru TV Kenya. Rijira ya gokeria oremi muno oremi bwa mekwaje Ruth Kawira orani mwerekeria wa gikundi gitegia ke thirikari NetCure iringotaniro na thirikari ya kaunti ya Meru gukirukira CEC wa oremi Genaro Gatangoge nibajithitie na mbere mutaratara jwa kurutana aremi mitaratara ya kinandi ya oremi Teresia Kirogine riboti ni ya Jeff Wagituma. Nawe Ruth Kawira Kirigia mwerekeria wa gikundi gitiga kithirikari kia NetCare agwatanirite na ikundi bingi nkabo muthenya jwa narua ni bakinyite ntere cia kothene ireria bogeta ya Bagaiti kiri gicigo mbunge gia South Imenti ni bethirite bagikungwira mikwachi ya Kimiru bethirite bakianda kwa kagita na kinya kuonania bya kuria biumanagia na mikwachi iji kwa NetCare na project yetu tujeta kulaunchi na Arua Kasava NetCare ni founder member tole ni partnership na Chanua Farmer na gikundi giki gitwa Kiroko Self Group na gikundi giki kia area managers bantu reji na no twambirite na mitira twandite ya umete ofisi yetu NetCare twandonetete lakini tulekweja ndategera tona mutejo te kumenyerwa guterio jukura bwega. Number 2 okwandithia muntu muti so akajo menyera kireja gambi. That is what twariria gikundi turetikanirie ibande migwashie na gintu kia mbere no mwanka tuthithie demo farm nekenda bamenya kwandithwa bamemenyere gikora benda baoni the process so twathithire la cia Mei mwanka na Arua na migwashie kora na Narua tukujite ku celebrate ntuko ya Narua tukujite kurugura wandithwa mikwachie yetu ya Kimiru nonto ni irio biria Ameru twaero imurungu into bira tugaga nyabitugaerwa na inyambura ekanyia bitendanga ye nyingi batwe tole antu bara baitango geci environment itugwikira na tukera antu betu twambirie kuanda mite na tukianda na irio ja mikwashie nonto nyanga ye kwaura abiendereaga kuruki batariritie mawega kathumba jethirite jakijania na kimera kia mikwachi na kuromba arimi aja kaunti iji nandi gukumbatira urimi bubu bwa mikwachi twasi jote kwenda mbure nyingi taye twandite abona twakithajo uriro itari mwaki na mugwasi jote na mirimo mingi na mugwasi go jote kuria kurimirwa go kwingi na mugwasi jote kuria kuirwa mugwasi wajo ando joikira terine punka teriete na thina ijo gukora na within mieri 9 to 12 months mugwasi ijo kurire kuma 1960s ura tuije gutana mirimo ta BP and diabetes toga mirimo ne achungu na ito achokira kurania atire mirimo ya achungu yejire na atia mirimo ya achungu yejire na UMPP na mbi gotweka tugutere jaga ura twaya gintwire tukara ura achungu bari jaga antu ibande migwashie antu ibale migwashie na bamenye mugwasi kinyi biashara ijo kuongejwe na into bibinge mugwasi ijo kuthithia rangi ya gwaka nyomba ijo kuthithia nguru kinyi jo tomairo jole nguru tanya kugwatithania makara jaje ta mburikwet mugwasi ijo kuma industry of starch ego tomirwa kirima industry ijo kuma mutu ijo kuma chapati kila kitu na chapati ya mugwasi ni ombega kire chapati engano nonto mugwasi ijo tena gluten kwa kinyanto bara weta sibitari bakanu ja chapati ya ngano babati batumire mugwasi ni kiatho kinya gigukinyini DCC wa sub county ya Bogeta na Njanaru Gatangugi ura ni minister wa urimi ni ara kinyabo bethirite bakigwata mbaru urimi bubu bwa mikwachi na kinya guita mataro kiria Miru and kulingana na penye rais alisema tusaidie watu wetu
wafanye kilimo biashara. Tunaungana na tumeangalia ya kwamba Meru kuendelea lazima tufanye kazi ya kilimo na tufanye kilimo biashara. Meru, I think, is the Canaan of Kenya. Batu Meru nande ituraitiria kiwango kingi. Batu tutakurima na ino ntubakuria jaga bya kuria ke ira itagwa subsistence farming. Turaitiria rebo nenge ya kuga nande urimi wetu ni kilimo biashara. Na tukithithagia value addition. Na ibo kumenya orua ira yetu gwetwa aggregation center KIPS ndendera rutero ruire ikarugurwa into bibia tubionda tukurima turenda gweta tubigekirwa factory reno bia processor bira bikumbika biu binge bigekirwa kire cold storage nikenda bigetera rira beiga itia na ndi tukendie gita riu kwa tutendanga into bietu na bei ya guta ira itagwa bei yogoro batu tuweka into bietu na ara KIPS na twina other aggregation centers hii kidogo na tuweka into bietu nikia tumitukuga watu value addition na manto ja agribusiness ijo tukuga jaka turetera baita Meru na ngabana wetu jau ijo jai program na yawe ya gukiria urimi nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagitumam. Ya ripoti hiyo ikaithira itumilekilia yana tukubanganitia kire metha ya Meru TV kushugiri nkatho cia mwanya na asante sana nonto bwa gutwethi nyombe nteto iri negweta kaletune ka Meru mbita wakabwe mutharimi mwananiri wetu mathithio ni Paul Gujiri kolelo gwitana mbere gututhingatira kire mitandao ya kina de Facebook at Meru TV Kenya, YouTube at Meru TV Kenya. Nkwendere goro bobwega. Imagine starting your teaching career here, at the foot of Mount Kenya, a place you call home. Build on a foundation of 30 years in education. Embrace your calling to inspire, guide, and build future generations. Embu Teachers College. August and September intake ongoing. Embu College. Skills to go places. Kuma kongone ka Meru ni kuonekene inya guhataniro na kuthegea Jumamosi iji Meru TV ikoreterete mubango jomwe koro mome gukungwira nkatha chieto ontwere na ikundi bya bata biria bikureta mugongo amwe okirigie kundi kuri nkorokia gwika muthitho na gwakanera andu aja ni ubioneki biakagwa ana bakathoma na kwirebera uturo bwa ruju gwatanira natwi tukwithurire ngono cia gwikanira inya guciurana tukimenya wega bwa ikundi kiri mugongo ugakorokirwa ni mubango jomwe koro mume Jumamosi cionthe kwambiriria thaa 2:30 cia ugoro aje kwa Meru TV ureteri ni Kairuthi wa Kinyua ekoro bagakuria bari amwe mugongo jogochioka. This October, Meru rises to the spirit of unity, talent, and competition. Welcome to the Governor Mutuma Super Cup. Ameru, gaka niko kagita getu. With the theme, More Than a Game, this is where our wards, sub-counties, and villages come together as one county, one game, and one spirit. Registration is free for both the athletics and football games for women and men.
Register now. From knockout football matches to thrilling athletics, this is your chance to shine, to compete, and to celebrate Meru's best talent. Ladies and gentlemen, this is more than a competition. It is about mental health, talents, fighting drug abuse, fighting gender-based violence, and kicking teenage pregnancy out of Meru. The official launch of Governor Mutuma Super Cup will be held on 12th October 2025 at Maili Tatu Stadium, Gia Ward, Gembe Central, commencing at 11 a.m. Register your team now at www.governormutumasupercup.co.ke. Governor Mutuma Super Cup. This is more than a game. Siri ya msamaha wa dhambi. Zaidi weka neno la Mungu ndani ya moyo wako mpaka ukiri hauna dhambi, mpaka ukiri wewe ni mwenye haki, wakati neno litaingia ndani ya moyo. Gwatanena na Pastor Ibrahim Karori ntuko chionde chia juma kwa mberi ya dhaijeri na nuchu chia ugoro aja kwa Meru TV akoreterete mubango jua siri ya msamaha wa dhambi. Unajua watu wale wanaweka seti kuja unaona gari kama imejaa uingia. Kedhari mori nikiri barebari na mpara na nyonta niontu bomantu jare jagirite nikwethero bakanyirwa. Good evening, karibu sana. This is Tatua Bonanza Live. Popote ambapo ulipo wanasema big thank you to you kwa kuchagua Tatua Bonanza Live. Unajua unajiuliza kwa nini na kanyaga hii. Hii leo ni guaranteed lazima iende. So be our winner today. Talking about winners, just to remind you kwamba watu wanaendelea kushinda siku ya leo. You can be one of them. Watu zaidi ya 8,100 wameshinda. Be one of them. Kumbuka usiku wa leo nahitaji watu 10 kila mmoja naenda nyumbani na shopping voucher ya shilingi 10,000 kila mmoja. Haijaishia hapo. Vile vile pia kuna hii guaranteed generator ambayo lazima iende, na usisahau draw inapigwa baada ya kila nusu saa. Be one of them, alright? Pia usisahau kwamba ndani ya show siku ya leo you just might win 100,000 Kenya shillings ama shopping voucher pia unaweza kushinda ama bidhaa. So ni kubeba chapa ama kubeba bidhaa. Wewe ndio utaamua ngapi ambao unashinda ama nini unashinda, lakini kwa sasa anza kucheza Tatua Tatu. Ni rahisi. Nenda pale kwa M-Pesa paybill namba yetu kama kawaida ni 150. Account niekee zile namba zako ngapi? 3 za bahati, fuatiza neno live. Amount cheza na anything from 10 bob to 1,000 bob, lakini kwa sasa ukicheza na 50 bob unapata nafasi ya kuwa papa hapa ndani ya show. Nitakuwa nahitaji mtu nampigia simu na wengine pia watakuja live. Be one of them. Lakini kwa sasa najua unajiuliza jinsi gani unaweza kufika ndani ya Tatua Bonanza Live. It is easy. It is simple. Tazama hii video. Kamata ushindi na Tatua Bonanza Live. Cheza Tatua Tatu sasa upate nafasi ya bure ya kushiriki kwenye game show ya Tatua Bonanza Live. Wachezaji 4 watachaguliwa na wataweza kuchagua kati ya spin the wheel ili washinde hadi shilingi $500,000, au watachagua nambari yoyote kati ya 1 na 9 ili washinde zawadi kama fridge, smart TV, cookers na nyinginezo. Cheza sasa. Enda kwa M-Pesa paybill number 150
150. Chagua nambari zako 3 za bahati kuanzia 0 hadi 9. Ufuatanishe na neno live kama account number. Kisha weka pesa kuanzia shilingi 10 hadi 1000. Ukimatch namba zako 3, unajishindia mara 300 kiasi cha pesa ulichoweka. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Bwana, once again karibu sana na nafurahia sana nikicheki sasa hivi kwenye live, we are live na kuna watu wanatazama sasa hivi. Nenda pale kwenye live page ya Tatua Tatu ni @Tatua Tatu. Vile vile pia nenda kwenye live page yangu Krista Base pale kwenye Facebook, utatupata tuko live. Bwaga comment, let me know inakubambia wapi mwana watch show ukiwa wapi. Lakini kwa sasa popote ambapo ulipo, thank you very much na karibu ndani ya Tatua Bonanza Live. Nataka tuanze kazi. Nikisema tuanze kazi, kuna mtu tutampigia simu. Huenda ikawa ni wewe. Takuwa nakupa nafasi ya kuchagua kuzungusha gurudumu ama kuchagua box. Wewe ukiamua vile unaamua ndio inakuwa sawa. Au vipi? Ushindi ni wako asubuhi siku ya leo, na remember lazima uwe mshindi. Hamna budi ila ushinde. So make sure unacheza kama wewe. Paybill number ni 150. Account ni zile namba zako 3 za bahati, fuatiza neno live, alafu amount anything from 50 bob to 1000 bob. Weka pin yako ya M-Pesa, bonyeza enter, alafu unapata nafasi ya kushinda. Hello. Nataka nimkaribishe mgeni. Naambia kwamba kuna mgeni wa live ambaye tunamkaribisha bila kupoteza muda. Karibu sana, karibu sana. Wagwan. Yes. Mambo mzee? Niko fit. Karibu simama hapa katikati. Yes. Unaitwa nani? Naitwa Dennis Mwendo Nduku. Dennis Mwendo Nduku kutoka wapi? Kutoka Huruma. Kutoka Huruma? Yeah. Hapa tu? Hapa tu. Hebu nikuulize, umewahi cheza Tatua Tatu? Nimewachi mara kadhaa. Umewahi shinda? Bado. Haujawahi shinda? Sijai. Unatamani kushinda ngapi ndani ya Tatua Tatu? Kama inawezekana. Hata 250 si mbaya. Lakini 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Hiyo ni 50,000. Ishike kwanza. Unasikiaje? Kuzito kabisa. Ukashika hiyo dola unaweza fanya nini? Hii bwana nainua biashara kabisa. Wewe ufanya biz gani? Biashara bado niko na mkoko na zikondisha. Kumbe unajituma. Kwa hivyo kuna mkoko ngapi sasa hivi? Niko na mkoko 3. 3? Yeah. Kila asubuhi nakodisha? Nakondisha. Kutengeza mkoko moja ni kama ngapi hivi? Nakondishanga kila trip ikienda ni so moja. Yeah. Na sasa kutengeneza ili uko na mkoko sasa uko na 3, unataka kuongoza ya 4 ya 5, ni pesa ngapi? Mkoko moja kwa sasa kwa soko ni about 14 to 16,000. So nikipata kama hii 50 hapa ni kama mkoko 4 hivi. 4? Yeah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20. Hiyo ni 20. Sasa nimekuongezea ngapi? 70. Yeah. Hiyo ni mkoko ngapi? 5. Hizo ni mkoko 5. Direct. Haya, unaweza kupata hizo pesa uendeshe mkoko, ama unaweza amua kuchagua box pale upate mkoko ya mafuta. Unaona tuktuk? Yes. Inaweza kuwa ni yako. Yeah. Sasa wewe amua, ama hii pikipiki. Uko huko ama huko? Utazungusha au utachagua nambari? Simama hapa, usigeuke hivyo. Unaonesha mtu wa TV nyuma kwa nini? Usimuoneshe nyuma. Rudia tena tafadhali. Kuna hapa unaweza zungusha gurudumu, ushinde pesa maintain. Yes. Ama unaweza kuchagua nambari pale. Na kila nambari iko na zawadi. Unaweza hata kushinda tuktuk kama hii pikipiki. Wewe chagua moja. Roho inapiga. Amua haraka. Hakuna muda. Acha nicheze. Una maintain hapa. Yeah. Uko sure? 100%. Yeah. Basi twende nalo. Simama hapo, sababu katika ilikuwa umesimama hivi. Ndio inazunguka ndugu yangu. Inazunguka vizuri kwa kipole. Kumbuka paybill number ni 150. Account unaelekea namba zako 3 za bahati, fuatiza neno live, alafu amount cheza na shilingi yako 50 upate nafasi ya kuingia hapa na ushinde. Sasa wewe unajua imesemaje? Imekupa 2000 Kenya shillings. Ndio bahati yako. Sema hivyo. Tarudisha hii na kungoja nikupe 1 kama taifa.
Ungepata nafasi ya kuchagua pale box, ungechagua namba ngapi? Nambari 1. Shikilia hapo hapo, tulia hapo hapo. Mtakuwa na kuangalia baadaye nijue umepoteza nini. Like sio? Sawa. Lakini kwa sasa njoo hapa. Kuna yule anatazama nyumbani. Unamwambiaje kuhusiana na tatua tatu? Cheza tatua tatu ni ya ukweli. Kwa hiyo yote kama uko na nafasi, cheza, pesa yako ipotei. Ni rahisi kama 1 2 3. Bas. Yeah. Bahati yako imekuja na 2000. Shukran sana. Yeah. Asante. Hey. Leo imeanza ngumu, lakini hata hivyo yangu kavo ndivyo ichinjwavyo. Nataka nipate mshindi wa simu sasa hivi. Sijui kama yuko tayari. Hello. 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 Hello, habari yako? Hello. Hello, nakusikia. Habari yako? Karibu sana ndani ya Tatua Bonanza Live. Unaitwa nani? Naitwa Bernard. Bernard, ongea na sauti kidogo. Naitwa Bernard. Uko wapi Bernard? Niko Molo. Umecheza tatua tatu kwa muda gani Bernard wa Molo? Miaka 3. Umewahi shinda? Nimewahi shinda. Ulishinda nini? Karibu 20,000, 10,000. Fanya hivi Bernard wa Molo. Mimi naitwa Chris the Bez. Karibu sana ndani ya Tatua Bonanza Live. Sawa sawa? Yes. Hapa mambo ni mawili, utachagua kuspin the wheel ama unachagua nambari. Kuna namba 1 hadi 9 ama unaweza amua kuchagua kuspin the wheel. Sasa utachagua nini? Utachagua nambari. Namba ngapi? Namba 6. Namba 6. Yes. Bernard ameamua kuchagua namba 6. Sitapoteza muda. Namba 6. Namba 6. Yes. Bernard. Yes. Ni namba 6 ama 9? Namba 6. Namba 6. Yes. Haya, hii namba 6 Bernard. Yes. Ambaye umechagua. Yes. Unajua umejishindia nini? Yes. Umejishindia cake mixer. Utatengeza keki mpaka muenjoy. Asante sana. Congratulations Bernard kutoka Molo. Yes, asante sana. Mshindi wetu wa kwanza wa nambari ameenda nyumbani na brand new cake mixer. Tulisema kwamba ndani ya tatua tatu hamna hasara. Na tukizungumzia kuhusu washindi, nataka nimkaribishe mshindi wa pili live hapa ndani ya studio. Bila kupoteza muda, anaenda nyumbani na pesa au bidhaa. Karibu sana. Karibu, simama hapa ndugu, simama hapa ndugu. Nakumbuka kuna watu wanatutizama live ukiwa pale nyumbani. Asante sana kwa kuwa ndani. Nitakuwa nasoma message kwa muda sio mrefu. Lakini ndugu, unaitwa nani? John Ngoroe kutoka wapi? Chego namba 1. Eldama Rafi. Umecheza tatua tatu kwa muda gani hivi? Muda mrefu. Wewe umewashinda ngapi hivi? 30. Uko Eldama Rafi, unajisukuma na kazi gani? Yangu nafikiri ng'ombe. Wewe ni mtu wa ng'ombe? Ni mtu wa ng'ombe. Ng'ombe moja ni pesa ngapi? Ng'ombe kuna kutokea 100 na kuteremka chini mpaka 5,000. 5,000. Ng'ombe moja. 1 2 3 4 5. Finish. 1 2 3 4 5. Ng'ombe tatu. 1 2 3 4 5. Ng'ombe mwingine. Ng'ombe mwingine. Ng'ombe mwingine. Ng'ombe mwingine. Hiyo ni ng'ombe ngapi nimekupatia? Ng'ombe 5. 5.